Ket sagudayan nga ro ti surat ni pagayam tayo nga maurin, Dear Cassie. Sakbay man ti amin ket kablawang kayo ti naragsak nga aldaw ken nagasat nga orasyo di tanem sa studio kastameten kadagiti padak nga agbibuya ken dagiti naayat unay nga sponsorsyo. May sakmet kadagiti naruway nga mangsubsubaybay kadagiti programa yo iti Facebook kasinyong. Ket naawis met ti riknak amang iburay ti pakasaritaan ngamin iti agdama at daan kami iti parikot iti asawak. Angem saan nga ti asawak ti parikot? No diket ti katuganga. Ilinged daklatan itinagan amaurin. Addaan kami iti maysa nga anak ken ni Gilbert nga asawak. Nabit kami pa nga nagasawa kasinyong. Ket no pay saan nakmet nga nagparparikot iti asawak, tanasayaat met ni Gilbert. Ngem dakkel tinagbalin aparikot ko iti katuganga ka babae. Ket daytoy iti kayat ko nga iburay iti daytoy nga programa. Ket namnamaek kasinyong nga may kandakto met iti balakan. Rugyak nga ruden ti agsalaysay iti kalkalpas ti kasarmi ken ni Gilbert. Apay nga dito yung hotel pa lang ti paghanimunan ta na lakay. Sayang laing ti ginastos mo. Awan ti masayang at memorable met dati nga honeymoon ta. Bakit? Ken may sa aday ni mama iti balay. Kaya't mo nga rod nga ada makaisturbo ka data. Uwe nang yung mawatan met ni mama. Gaputa honeymoon ta nga rod. Saan ta nga pagsaritaan day ta? At data dito yan. Kahit kung amin nga special ti honeymoon ta, ita nga special nga aldaw. Apay ngamin nga dito'y pala hotel ko na. Sigurado lakit di nga madisturbo ni mama di balay. Iti pa nag-honeymoon ta. Apay ko bakit napadasan tamat ti nagkanaig di balay yo. Uwengem sabsabali ita. Anya? Sabsabali ita ti ringgor mo. Apaman nga aramidek king ka dati insuro kanyak nininong ta nga Kernel Arnel Aruzena. Ha? Anya nga insuro na king kalakay? Basta maamuam madamdama pakat. Itay ngamin inasikasok ida suta kata Major Hector Barrientos. Kanda kiti kakadwada nga aking bagi ti junk shop. Iti skyscraper junk shop. Ken kastamot na dati asiman nga kadkadwa ni Sunido. Nakapang kinasango mi da? Uwan napanak lang nakisango biit. Kung nakanyak ni Kernel Aruzena nga ninong ta, may isa kadagiti nagninong. Adda ka no pumayak king katap no kasta na isang sangayan kandim tumalipatan ti honeymoon ta. Anyang karod tayo ta. Basta nga rod, mayamayat no surprise. Makaamu ka. Amumet nga dyan kayo ti surprise. Basta. Dati surprise nga kayat mo ula unay. Rugyan takit din. Bakit? Oh, rugyan tanti ag honeymoon. Inutik nga ikaten ti pagananay mo. Bayat nga agkak tinaduma-dumapas iti bagim. Maureen, bakit? Gilbert, lakay. Tulungan kami. Nga mangikat ti pagananay mo.
Italamo-lamo ta aduan. Nagmayatek agin narakop no kasto nga na lamo-lamo ta nga duwa. Bakit? Saan ka di? Uwen lakay. Ang itay ko pala nga panpanunutin no anya ti surprise nga ibagbagam. No anya ti insurukin ka ni Ninong Arnel Arozena. Basta. Dumanon tanto sa tiyay. Ituloy ko mga timang romansa king ka. Gilbert. Maureen, bakit? Dahil ka dito surprise mo? Ha? Dati, sigod nga raramidin ti kastoyin. Ken sigod nga kasto ti panagasog ko. Dandanin, maganatang kaunay ka dati surprise ko. Oh, ada ako nito eh. Batog tinagbaitan dagiti lupom. Okay, masurpresa ako makadayta kat nabayag mo tin nga aramidim ti kasta. Nabayagan nga bumatbatok ka dita. Nabayagan nga kang kanem ti tahong ko, Gilbert. No idikit. Gagangay laeng ti aramidik tunggal kanet ti tahong mo. No idikit deti laeng dilak ti aramatek. Sa bali ti insuro ni Ninong Arnel Arozena. Aha? Dahil ti surprise ko kengkan. Kasanuan niya. Anya ka tiramidem. Ay, Gilbert. Toy, bakit? Ay, ninalngal mo magtatahong ko, Gilbert. Dahil natin insuro ni Ninong Arnel. Insuro ni Kernel dahil toy. Ngal-ngalik ka no, tapno na sigurado na pigpigsat aso mo. Ninalngal mo magpaison. Anay, kukurik ka. Abay, medyo nasakit. Di mo pa isanay ti agngal-ngal. Ay, agpasurukan to nga nalaing kin Ninong Arnel. No kasanot pa nagngal-ngal na. Naganas mo't kid, di medyo nasakit. Angin pudno ti kunana. Nga napigpig sa ti panagasog mo. Wala maminsan man pa. Ay! Gilbert! Ginalngal mo man eh. O kitam, nagalisto nga nagtubog. Wen nga rod. Nagmayat gayam no mangalngal. Bag atayin suro kanyak ni Ninong Arnel Arozena. Anya, kumusta't pa nagngalngal mo? Ay, mayat. Medyo nakulbot lahat. Bastos. Uy, abay, di mo ka di kaya't ngagkak nagitibibig mo? Tilada ka, met. Nginalngal mo, natatahong ko, sana agkan. Kitman, ano ko ma? Alakit din. Anya pa iti rurayem. Sika, bakit? Di mo ka di kaya tagngal-ngal met? Anya, tiladag. Nakatakdakkel dahi tagay pangalngal mo kanyak. Imbagking ka na increase lang. Nalukneng pay. At sika ngalngalik nakatangtang ka. Kukunak lang. Kasi ka ano, kahit mulat ta. Tsaka yan. Di tilata, dati nga aramidi ko na. Sige nga ron. No di mo kahit angal-ngalan. Ala isubong latan. Kasi dati nga panangan mo. Sige. Maureen, bakit? Padasik man nga ngalngalin ta. Kitakman no, anya ti. Rik nana, padasik mamat. Kasan no ko mga ngalngalit dahito ni nalukmag. Nakatangtang ka. Ngalngalit dahito ulo na. Ay, saan? Saan latan?
Mga ano na sakit. Oh, oh, na isang sangayan talaga. Ito nga rabi bakit? Sa bali tirik na no. Ikumparam ka tikiti muno na nga panagkanaig ta. Kit, siyempre, damot ang agkanaig akas agasawa. Iso siguro nga may metric na. Ken, may sa pa yung rason. Naganganas, ngamin kat. Adan bin ingas sibsibugam iti kaungka. Oh, detang ti mayat na, tiganas na. Kasla nagangganas ti agsibug nim iti ti agimula. Ala, agsibug ka nga rodin. Jack rumabaw ita Tapno na pimpintas ti panagsibug mo. Tapno no masibukan nga nalaing ti bininga intokit mo iti kaungga. Sige. Agsibugak nga rodin, bakit? Isarek ko nga rodin dati armas ko, dito nginalngal ko itay nga tahong mo. Nagganas Naglamuyot, ti sirek na, bakit? Aglalo kat nangalngal, dati uwang-awangan na. Alag sibuk kakit din. Tamaturog tanton na kat. Napanugak iti resepsyon. Uri mo't siyak. Sige. Agsibugak aro din. Bakit? Gilbert. Maureen. Gilbert. Ninalngal mo lang or itayin. Palpalim pa ito. Ay, paglakit din ta. Paglakit din ta durable na iti kukwak. Kasta unay mo't panagpak naman, Gilbert. Maureen, mapanan, masibugaan ng tibin Naskin nga sasalita tayo, mama. Kaya't ko nga, agnaed kayo nga agasawa dito'y balay. Jacket nga may adayo ka, si ka Gilbert. Di jacket nga may adayo ka kanyak. Nalawag ka di day chay. Si ka Maureen. Mama? Apay nga kas na tiraksyon mo. Ada ka di problema timbagak? Nga dito'y kayo nga agnaed nga agasawa? Awan met di, mama. Wen mama, awan ti problema. Awan ti problema kini Maureen ta. Inlawlawag kumit kinkwanan nga no kas pagarigan ta iso ti kayat mo nga mapasamak mama. Nga dito kami agnayan nga agasawa. Aket umanugot ni Maureen. Ket ibagak mat kinkwana nga di mo kayat nagmaymay saka dito eh. Nalawag mit gayam. Ken Maureen, mama, tapno agkakatunusan tayo dito nga balay. Ibagpakaunak kada kayon, jak kayat ti sadot. Mama, jak kayat ti agsadot-sadot diti abalay. Unay mo diti bagayon, mama. Saan ba't nga sadot ni Maureen? Uwen, mama. Tumulong ang iti trabaho iti unig ti balay. Saan nga gaputa masikog ka? Ket saan ka nga agtrabaho? Uwen, mama. Mama, saan yung nga pagdanagan da ita? Bagkit ata adan to ni Maureen nga katulungan mon. Kadi kiti trabaho diti balay. Ket lawlawag laeng. Tabayat iti palagyan nyo dito yung agasawa. Ti kayat ko na ornos ti balay, na dalos, awan ti wara. Ken tumulong kay mat aglaluking ka, si ka Maureen. Uri no masikog ka, tumulong ka aglaba, aginnaw, agdalos iti balay, nalawag ka di. Uwen, mama. Awan ti problema.
Mama, oh, nainawa ko di nanganan tayo itay. Kita man? Uh, Api nga kastoy. Anya, mama? Api nga nakalanlanit mo, nakalanglang si digiti baso. Kita man. Oh, adapay milat-milat na. Digiti pinggan nga. Naginaw ka saan? Naginawak, mama. Adamat sabon. Apay di ka dinagaramat ti sabon? Di mo ka dinaramat ti Scotch Brite? Baka mo tadakulap mo lang inaramat mo, Maureen? Saan, mama? Ininawak mo ka na sayaat. Ininawan nga na sayaat. Kita man. Di kita baso nakalanglang si. Mama, sa akong di manginaw. Ay na. Ti amok man, among tagtrabaho ti unig ti balay. Amok met, mama. Amo? Kasanong nga amo? Di mo pa amo taginaw. Ay naaya. Serserbim nga manugang. Mama, nalabaag na ta bedsheet min. Nalabaag pa yun kita lup-lupot ni Gilbert. Ay na, kasano nga nalabaan? Nakarugrugit. Siyak ti mang laban. Ay, mama. Manipod ita ha. Siya kung ti mang laban na kiti arwaten ni Gilbert. Makaamu kang mang laba iti arwaten. Angin mama, nalabaag hindi kita. Ay na, Jack la kursonada ti panaglablamam. Nakasursuro ang mga aglaba. Amangan ba ito saan ka aglablaba? Di balayo idi. Di mo siguro lablaban na kita arwatem, idi sikat balasang. Baka pati pantim, di mo pa'y malabaan. Mama. Oh, kasano na ito eh. Ay na. Ay. Kaslamat na dinalabaan na ito eh. Oh, nagiti bedsheet yo. Ay na. Nakaangot. Agat sunrocks. Imbag man na sapa ka ita nga nagawid. Lakay. Talaga nga sinapak ti nagawid, bakit? Kaya't ka nga mailiwak kami king ka. Talaga? Iyawid ko, dagiti daddo mga trabaho dito eh. Tapno hanak nga una, nagbebeg yung opisina. Kasta ka di? Apaya kasla, malmalday ka. Bakit? Ha? Saan mo? Anya nga saan? Langam ti, kasla nagsangsangit ka. Saan? Awan. Napulingan akla itay. Ibagam ka niya. Adda ka di parikot mo di balay? Adda ka di madingin na ramid ni mamaking ka? Ha? Ibagam ka niya tipod no. Mo ka unayin, Maureen. Bakit? Amok no limlimid mo kanya. Iso nga saan ka nga aglibak? Ibagam ka niya. Ano ti problema? Awan. Gagangay laing siguro. Na maikawa anya day jay. Ni mama. Anya tinaramid ni mama. Naginawak namin itay tinanganan mikit. Di na kaya ti panaginaw ko. Ha? Iso nga dinoble na nga ininawan. Unay mo linabaan na pwede kita linabaan ng arwatem. Iso nga nasaib tirik na gabuta. Ibaga na nga awang kanot amok ka trabaho iti unig ti balay. Amok ka saan ngagpaiso dayta. Babaam, takasarit takto ni mama. Tapno saan nga kasta ti panang tratar na king ka. Jak launay kaya't nakastat panakilangan ni mamaking ka. Ay, nakapasyar ka mananak ka, Maureen. Kumusta kayo, tatang? Kumusta kayo kina Angela? Ay, awan ti problema may kini adik mo dito yung balay. Nasaya at kami, Mart. Kasi ka anak ko, kumusta? Kumusta, Mart? Iti kakaskasar nga anak may. Awan met ti parikot mi kini Gilbert nga asawak, tatang. Nasaya at met ti panagden nami. Ay, nasaya at ano kasta, anak ko?
Sa bagay, nasayaan mo ni Gilbert. Nakita mo mat, ti gusto nga ugali na. Iso nga natalgid tirik namin nga, iso ti inkasar mo. Tatang, ang yung kasla, api nga kasla naliday ka anak ko. Ada ka di parikot yo, nga gasawa. Adawin na awan. Aawan tatang. Ang iso na laing ta, istrikto una hindi katuga nga kababae. Anya? Anya ti kahit mong asawan nga istrikto una anak ko. Amangan mo't numalmaltratuan na ka. Amangan mo't no, ado ti ibaon na nga trabaho king ka. Saan mo't kit di tatang? Nagagat mo't gagtrabaho ti bakit? Angin tila madina nga. Kasla perfection ni si Suna. Anya? Ngamin kat, di na ginawak. Di na nga nanmi. Di na kaya ti panaginaw ko. Iso nga dinoble na ininawan. Kas tamat ti panaglabak iti arwaten mi nga kasawa. Nasair tirik na tatang iti dinoble na nga nilabaan ti arwaten ni Gilbert. Ay, apay, amangan mo't ngamin no sa amo nga linabaan nga nasaya at anak ko. Saan tatang? Amo yung mo't no kasanot panaglabak iti arwaten. Iti balasang akpay laing. Siyak mo ti kang runaan nga manglablaba ka di iti arwaten tayo. Saan ka di? Ay, una anak ko. Nabang lupa iti luplupot no sikat ti aglaba. Iso nga ro tatang. Diyak man amo, dahil nga katuganga. At dan sa problema na kanya. Taure no awan mo ti madingar aramidek. Makabasulak na taking kuana. Naggapwam? Ha mo rin? Mama. Imbag man ta. Makaruwar ka lata. Napanak pimasyar iti balay ni mama. Napan ko pinasyar da tatang ken ni tikabsat ko. Ket? Napanak nangitid iti abastuda. Mama. Ay kunak tupay. At dati anak ko nga agtap-trabaho at dakang agballo-ballog. Mama, saan ka nagballog? Wen napan mo inikan ti abasto dagiti pamilyam. Wen mama, amangan mo't no kwarta ti anak ko ti inggatang mo iti abasto nga inted mo kadakwada. Di ka lamabain? Ay, saan mama? Kwartak ti inaramat ko. Pangalaam ko mati kwartam kat awam mati trabaho mon, aber? Mama, damat basit na urnong ko. Iti palagtab-trabaho kiti nabayag ka panawen. So tinusar ko nga inggatang iti abasto da papak da tatang ko, mama. Sigurado ka? Amangan ba't no kwarta ti anak ko? Ti sweldo ti anak ko, tinaramat mo. Saan, mama? Ay, di ka kumangamin agtrabaho. Tapno adamot maitulong mo. Saan ka lang amang namnama iti sweldo ni Gilbert? Mama, kaya't ko kumamat trabaho ng pinag-resign nak namin ni Gilbert. Pinag-resign? Weno talaga kiti ka sadot ka. Kaputaadan ni Gilbert nga asawa nga pang namnamaam, ay so nga saan ka nagtrabaho? Kaya't mo ipalubos mo latan, nag-resign ka? O no ibaga ni Gilbert nga di na kahit nagtrabaho ka, agad ipilit mo Tapno makatulong ka keng kuana. Di ka laagbain nga mang namnamalatan iti sweldo ti asawam. Adakon, bakit? Imbag talang sapa ka manen. Wen, mailiwak nga rutking ka. O sige, agsukat agpilis ka pa'y laeng. Tanu mabising kan, ibagam kanyak tain kanto isa ganaan ti kanem. Anya ti ububram ka di? Itaman pa'y laeng nga makita ka nga nakatutok iti cellphone mo. Ha? Awan, ang dalakit kita iti Facebook. Kitak man. Agsapsapol kan sa mo ti trabaho. Ha? Job hiring mo, detakit kitaan. Ay. Agsapsapol lang nga ron, diti pag-ubra ko ma. Dapno adamat may tulong ko keng ka.
Saan ka di nga nagsarita tan, mahal? Bakit? Diyak kaya't nagtrabaho ka. Tapno no nasasayat ba't laing nasalsalon at kamatlaing. Amangan no, da mapasamak king ka. Kaglalo ni kat masikog ka. Angim masair nga ni mama nga tiyak agtab trabaho kin mangnamnama aklaing iti sweldom lakay. Ket pagarupen na nga agga po iti sweldom tinggatan ko tabasto datatang kini Angela nga kapsat ko. Ha? Imbaga ni mama dayta? Ket inlawlawag mo kumaking na. Nga uri no agga po iti sweldok ti igatang mo't abasto datatang mo. Awan ti anyaman na, awan ti problema kanyak. Ape ko mga masair ni mama. Diyak karudam mo. Ay na, diyak man kaya dayta nga panakilangan ni mama king ka. Adi dayta. Bayam ta kasaritak to isuna. Saanin? Amangan no agriri kay laing agina. Saan? Maskin nga kasaritak ni mama. Tapno, baliwan na. Ti panang tratar na king ka. Ay na, pasado alas 7 ni tibigat mo rin. Ita ka pa'y laing nga agriing? Mama, ay nagadon tinalpas ko nga trabaho. Talaga ka di kakastakan, ha? Awan babain mo? Mama, madingamin tiriknak, mama. Iso nga naladawa ka na bimangon. Ay, apo aya. Siguro ga po iti sikog ko. Di ka lang mabain nga pagpambar mo pa iti sikog mo, ha? Kunam tikidi ibagam sadot ka. Apay, idi siyak ti masikog awan ba't ti madingariknak. Tapno ammo mo rin. Idi siyak ti masikog agtrabaho aklata. Uri no masikugak. Taamok ti agbain ka dagiti nakay kamangak. Saan ka asking ka? Ay, jak kayat nga mangnamnama aklaeng ti sweldo day di asawak. Iso nga agbirok kamat iti pagtrabaho am tapno makatulong kamat. Tapno makaurnong ka para iti panaganak mo to. Anya ti kahit mga asawain. Ha? Mangnamnama kalatan iti kwarta ti anak ko para iti panaganak mo. Oh, bakit? Aping agsangsangit ka. Ibagam kanyak. Anya tinapasamak. Aping agsangsangit ka. Diyak amin magustuhan na panakilangin ni mama kanyak. Ni mama manen? Kinasaritak mo't ni maman. Aguri ka sa amon nga mapanapain. Nakaturogin ni mama. Kasaritak kumalaeng. Tama di dayta. Saanin, ang mga no agriri kay nga gina. Anya ka diti inaramid na. Anya nga min di imbaga na king ka. Pilitin lang kang trabaho. Imbagak mat kin mamadaytang. Imbagak king kuhanan no aping ang kahit nagtrabaho ka. Kabailakmat nga biyagin kay nga agina. Awan nga hindi kaguranan sa nga. Awan ti maitulong ko. Kaguranan sa nga. Natilaing sweldom di bagapon ti amin na magastos. Iso nga yun. Kaya't nagtrabaho iso nga bayan naklatan nagtrabaho amin. Tapnawan ti masasaon ni mama. Ay saan na mabalin? No saan mo kaya't nagtrabaho ket no kastalatan ni mama. Nasasayaan siguro no agawid talaeng ini ti balay mi. Uray ta kaya't met ti tatang. Adamit ti kabsat kong katulungan. Angim sa alaki di nga umanugot ni mama kadayta. Dayta nga ron tirigat na. Di mo kaya't nagtrabaho Di mo met kaya't ngagawid ti latan ni balay mi. Baam ta kasaritak to di mama. Kasaritak to manen. Bagak baliwan na deta nga panakilangin na king ka. Ano saan? Agawid ta nga agpaiso di balayo. Di ka lang mapain nga gipulong kini Gilbert? Ha, Maureen? Ha? Apay? Kaya't mo nga dakasak? Unod dakas ti panagkita ti anak ko kanyak? Mama, pagsayaatan nyo laeng ti imbagak.
Ngaras ka nga agtrabaho ka, matapno tulungam ti asawam. Nagipulong kan. Mama, saan nga kayat ni Gilbert nagtrabaho ak, mama? Tiket di ibagam, sadot ka namin pinsan. Awan serbim nga na ikamkamang. Mama, makapasoron ka nga manugang. Awan pa'y ti pakiiranudan king ka. Di ka katagbirok ti trabaho tapno saan nga kakaasi ti anak ko king ka. Uray sana kayat ti asawak nga agtrabaho ak kasinyong. Gaboy ti panangap-apa kanyak ti katugangak napilitan nga nagsapol iti trabaho. Uray no saan na kayat ni Gilbert. Sumrekak iti trabaho tapno awan ti masao ti katugangak. Nakastrekak met iti may isang restaurant akas kahera kasinyong nalag-an laeng met ti trabaho. Sunalaeng tano ado ti customer tumulong ak met nga agserbi agi-serve kadigiti makan. Nabintas mo ti trabaho kasinyong agsuel-sueldo ak matidin kat makatulong ako ni ti asawak. No paisang kay baga ti asawak nga agsardeng ak tong agtrabaho ninto no apaman ta mariknak nga maditi bagik no mabanugak no marigatanak. Wen kunakmot king kuana. Sa impakpakaunak mot king kuana nga into no adan 7 nga bulan ti tiyan ko mabalin kon ton ti agik kat ti trabaho. Uray no adan trabaho idi kasinyong damog idi ket agbaliwen ti panakilangan ti katuganga kanyak ngem saan. Ay mo rin. Mama, ikanak man ti pakitsendak? Ikanak man ti kwarta? Mama, uray ta damat trabaho mon. Makitsendaak para iti kanon tayo dito balay. Ngem, awan ti mayted ko mama ta. Anya? Naggrocery kami ni dilawas na naibos med dati sweldo kon mama. Imposible nga awan ti kwartam ket addan trabahom. Awan nga talaga mama. Bayan nyo tayo itong sumaroon nga sweldo. Mang tedak tayo para iti balay. Para ipakitsandayo. Ay, ibagam ket di anga na imot ka. Mama, ibagam ket di ket inggatang mo ti abasto datatang mo tay sweldom. Nga imbes ko mga da kami nga kadendennam ti mairanod, tikid di pamilyam. Mama, saan mama naggrocery ak para dito'y balay? Grocery? Imbes ko mga ited mo kanyak tay kwarta, asyak ti makaamo nga agi budget para iti agserbi kada tayo dito'y balay. Oh, di ka lang mabain. Uri adan trabaho kasla awal latat serserbim nga manugang. Mama, ay na, sadot ka lang aruden, imot ka pa ay. Mama, nangig ko dahil tanging bagayo ti asawa. Gilbert, oh Gilbert, nasayaat mo ito nang taada ka dito tanangig mo. Api nga ka sa tibagbagayo king kuana, mama. Kit apay, ibagbagak laing ti pudno. Kasano kit dumawat ak iti pakitsendak? Di nakid di kahit nga ikanen. Ngin mama, awan nga talaga ti mated ko. Mama, saan nga agsitswitik ti asawa? No ibaga na nga awan titid na. Pinag-grocery kami mama, tikit ibaga, imot ka, mesa kamat. Kanunungam kit din, tasadot ken imot nga asawam. Mama, madiday ito nga panagsarsarita yo. Adaak pa'y nga makangkangin. Kasta ti bagbagayo kinimo rin. Katagpa'y sumat. Ay na, agpadpada kay nga dwa. Awan ti serserbiyaw. Come again, sir. Ma'am, thank you for dining with us. Ma'am mo rin. Oh, Robert. Nakapurpuro ti lang ayo, ma'am. Madin sa ti bagbagiyo ha, madisarit na ayo. Ha? Saan? Okay lang. Agi na nakay pa lang, ma'am. Nagtugaw kayo. Maditan lang ayon. Okay lang. Maulawak lang, okay lang.
Urita, dandanin mo tin malpas ti shift ko. Dalpas na dagi jayan, nakabayad dan. Mabalin mo nga i-bash out. Digiti, maulawak. Ma'am Maureen, natumba ni Ma'am Maureen. Tulungan, Dak, kakadwa. Tulungan, Dak. Sa dinutiayan ko. Nakaring kagaya men. Bakit? Dakay. Ape. Ospital man tayo ito. Wen. Intaray da ka di ka ubraam. Natalimu daw ka. Bayat nga agtab-trabaho ka kanon. Anyang arti ko na ti doktor. Kamusta ti anak ta? Awan ti da ka sa napasama kiti anak ta. Baga ta na itaray da ka nga dagos dito eh. Imbag ta nakapot ti ubing. Kung na ti doktor, sensitive ka no. Di pa nagsikog mo. Maselan. Isunganas ka nga. Isarding mo trabaho. Ken kanayon ka nga ma-stress. Dahil tapay ti ko na ti doktor. Amang ano at pa kay stressam. Isungakas na nga natalimu daw ka. Kat ita, naamiris kon. Nilakit di mamati pa ka-stressam. Gilbert, iso nga napanunot ko. Nasaysayaat nga talaga no. Inta makipagnaid ka datatang mo. Agawid ta iti balayo. Angin, kasanungod ni mamang mo. Sigurado lagi di nga di nakayat. Awan ti maaramidan ni mama. Angin, di met agmaymaysan ni mamam no panawan ta isuna. Baam ta. Makisaritak to kadagiti kabagyan mi. Na mapandakan kadwain ni mama. Tinasisita, awan ti paka-stressam. Ket ni, maapektaran ti anak ta. Diyak kahit nga dadaga sa mapasamak kada kayo nga aginak. Iso nga uray no makagura ni mama kanya. Ang imadaddan to tigura na kanya. Addan to nga dinak maawat akas manugang no. Sa anak to nga agsardeng nga makisarita king kwana. Saan ko to nga isardeng? Nga alukuyin tirik nana. Iso nga, saan nga tayo ti panunutem? Ti panunutem tayo ta. Ket deta salunat mo. Ket tapno no, awan ti stress mo. Agawid tanton, ije balayo, kadwata datatang mo. Okay lain ka diking ka? Sige. Itamat lain nga rabi Uwen, agpakuyog namin ni mamata. Nasakit ka no ti buksit na. Kat awamot kadwana. Iso nga maawatan na kuma. Maureen, bakit? Sige. Adakon, mama. Ti amok man no nasakit ti buksit yung mama. Why? Nasakit anak ko. Mangmangan kay tupay ti ice cream. Anya? Ay, aawan mo ti dakas na no mga anak ti ice cream. Saan mo't kid di nga nasakit una yun Mabisina ka rod. Talaga ka di nga nasakit ti tiyan yung mamawin no. Kahit yun lang umayag dito May kadwa nga dito yun nga. Inawagan dak, tayo bagayong agpakadwa kayo. Nasakit ti kwayo. Di damo, maululaw ka ako na. Sakita, nasakit ti buksit mo. Katagpay sumat nga nasakit ti buksit ko. Aray ko. Mama. Abay. Mama. Iba kayo. Anyat mariklik tayo. Nasakit nga ron, tibuksit ko, anak ko. Uyugin nakman, ipaidanak iti kwarto. Aray ko. Hindi tang amin.
baka mat anya tilaad na kami nakangkanin nyo. Ay, imutot kayo mat mama. Oh, ay, siguro kinabag ti tiyan ko anak ko. Ala, kuyogin ka ro din iti kwarto. Sige, saan kayo nga panawan nita? Dito yak nga umyan. Tapno no, nadamasapol yun, ibagayo lang ta kanya kon, tasyak ti mapan mangala. Agyaman anak ko di mo kadla kumustahin, ti asawak? Saanin? Masansan meten nga kasta ti eksena ti asawak ken ti katuga nga kasinyong no saan nga agsakit ti buksit na wenno maululaw ibagana nga adda kano mga arubayan iti balayda adda kano iti mangpangpanggep nga mangserek iti balay ni mama nga kunana ammo siguro dagiti akyat bahay nga agmay saak kunana iso nga panggependan ti sumrek ti agtakaw ket mabuteng met ti asawa ket patgan na met ti kiddaw ti inana nga kadwaen na nga maturog iti agpatnag iti agdama kasinyong siyam abulanen kabulanakon aging ga ita di pay naurnos langen-langen ming agkatugangan iti makadakes agar-aramid latamot iti agdang tapno maiyadayo na kanyak ti asawa nalaing agkaot iti rason tapno kadwaan ni Gilbert isuna iti balayda aging ga nga ti asawak payen tinangibaga nga agsubli kamin iti balay ni mama angim jak kayat itapay nga kabulanak itapay nga maselanen ti sikog ko amangan no adda maaramid ni mama kanya ket aganakak nga di na oras amangan no premature ti anak ko nga premature ti anak mi nga ipasngay ko dahito ilaunay ti parikot ko kasinyong amangan met nga tilaing kaamak ko amangan no into no agsikalen ti tiyan ko into no agbettaken wenno agaruyo ten ti danom ket aganakak awan to ni Gilbert nga asawak iti sibay ko taaddan to iti balayda balakadan dakman kasinyong no kasano nga maurnos mi ti pamilyami naragsak kami nga agasawa kuma no saan nakasjay ti katugangat nasayaat mo ti asawak no apay nga saan nga nasayaat ti inana ni tatang kayat napikid din ti makiraman mapan na kano kasarita ti abalayan na angim inggawid ko ta amangan na isudat agriri jak kahit nga may ramraman da itiguran ti katugangat kanya dahil ito nga rod ti pakasarita kasinyong ket tulungan dakman, iwanwan dakman, pangaasi sakbay nga madadael ti katugangak ti relasyon mi nga agasawa. Iyon na akong ti agyaman, kadagiti makaited ti balakad, kinagyaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mga ng ornos, ti pakasaritaak. Ket sapay kumata, damet na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, na ti asurat ko kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y malas iti katugangan na maurin iti Ilocos Sur.